Tere hommikust. Olen siin Tädu Lõkke kohas ja minuga kaasas on minu armas kallis magamiskott, talvine magamiskott. Tegu on maailma kõige soojema magamiskotiga. Pajak Radical 16H. Selle mugavustemperatuur naistele on -31 ja meestele on siis temperatuuri limiit antud -43 kraadi. Ehk siis see on korralik ekspeditsiooni magamiskott, millest ma täna esimest korda ka jõudsin ööbida. Ja tõepoolest sellest oli väga soe olla. See on tõeliselt massiivne. See võttis pool minu ühe inimese telgi ruumalar. Ja selles oli tõesti väga soe. Muidugi väljas oli ka -4 kraadi umbes. Ehk siis see ei olnud kõige aeg üldse võib-olla proovida seda, testida, et kuivõrd soe ta on, sest on arusaadavalt on selles on soe magada. Aga kuna täna on esimene kord niisugune talvine ilm siin Eestis, et siis ma kohe tahtsin ära proovida selle. Kuigi ta suur ja massiivne, siis kaalub ta ainult 1,5 kilo. Või õigemini see on natukene suurem, see on natuke üle 1600 grammi või sinna kanti. See on nii soe, et mul on praegu jope ka muidugi sees. Aga öösel magasin jah, et sisuliselt ainult T-särgi ja olukate veel ja oli väga palav. Isegi kompressioon kotis on see magamiskott küllaltki suur. Võib-olla pärastpoole näitan ka. Nii suures kotis on niisugune korralik. Aga kaalub selle eest vähe. Ja tõesti, võrreldes, ütleme, ma isegi ei oska võrrelda millega, kuna ta ongi maailma kõige soojem magamiskott, nii palju kui mina olen lugenud. Ma ei saa tõesti, ongi see, et ma ei saagi võrrelda millegagi teiste magamiskottidega, kui suured teised magamiskotid oleksid, kui neil oleks sama soojapidavusnäitajad. Ma arvan, et nad, ütleme, sünteetiliselt kaaluks seal kuskil võib-olla 4 kilo või rohkem. Mul oli millalgi sünteetiline, mis oli väga hea magamiskott. Ferrino Nitec 800. See kaalus 2,25 kilo millega. Ja ta mugavustemperatuur oli, see limiit oli kuskil meestele 17 kraadi vist või 15 vist oli, jah. Ja see on ligi 800 grammi kergem. Ja samas soojuse pidavuse koha pealt on 3 korda rohkem. Lihtsalt see tundub nii uskumatu, aga samas ega ta odav lõbu ei ole ka. Selle magamiskotiga ma võin minna kuhu iganes siin maakera peal. Ja see on siis long versioon, mis tõesti kaalub natuke rohkem, 1600 grammi umbes. Ja ta on selline, kui ma kätte võtan, ta on selline ja kallis on ta kindlasti. Nii. Ta on siis siin velcro pael, millega saab kinni panna päris lõpuni. Siis põhimõtteliselt kahepoolsed lukud saab teha ka siit altpoolt lahti, kui peaks näiteks vahepeal tahtma tuulutada.
ehk siis näiteks tänase ilmaga oleks võinud vabalt seda teha, sest vahepeal hakkas aga valav. siin seespool, ma ei tea, kui üles on näha, aga on näha ka sellist nagu kraeosa, mida saab kokku poole tõmmata, mis on tegelikult väga oluline, sest kui sa pöörad ennast küljele või kuskile vasakule paremale, siis tihtipeale ilmselt, kui te olete maganud magamiskotist, tunnete, kuidas soe õhk läheb kõik välja magamiskotist. Kõik, mida sa oma kehaga olete tootnud vahepeal. Et see natukene aitab vähendada seda soojuskodu, kui on selline krae. See on tegelikult talviste magamiskottide puhul väga oluline, et see peab olema. Loomulikult kapuutsi osa saab kokku tõmmata nii, et ainult nina osa jääb välja, nagu video pealt alguses nägite. On olemas ka sisetasku, kus on praegugi olemas minu suur akupank, ilusti mahub ära ja telefon, et saab ka panna sinna laadima kohe. Mida veel siin põnevat näidata. Jah, et saab panna ka aasadega riputama, kuivama kuskile, siin 2 tükki ja seespool on samamoodi, teistpidi keeran, on olemas aas, kuhu panna ta üles rippuma pahupidi, et kuivatada ka seespoolt magamiskott ära. Näed, USB-kaabli leidsin üles, mis mul vahepeal ära kadus. Kotist läks rändama. Et ta on siis selline vett hülgiva töötlusega, selline hästi õhukene, aga vastupidav selline pealismaterjal. Et tegelikkuses on see kuigitud hülg magamiskott, mis teadupärast võib hakata tekitama probleem, kuidas sul niiskeks saab, siis see on ka nagu võimalikult selline eeltöödeldud selliselt, et kui sa oled ikkagi raskel ekspeditsioonil, et võimalikult palju minimeerida seda jubedust, mis toimub, kui sul näiteks kapuutsi osas kondentsi läheb täis ja kõik see imbub su magamiskoti sisse iga päevaga, mis tõttu võib magamiskoti kaal kilodes minna raskemaks, kuna ei suuda välja seda saada, kuivatada. Selline ta on. Ma pikal 16 No vaat. Ma siis näitan võib-olla seda, et kui väikseks ta siis läheb kokku, kui pannu ta kompressioonkotti. No vot, ja selline siis näeb ta välja, kui ta on kompressioonkotis. Ta näeb umbes sama suur välja kui mu sünteetiline magamiskott, aga ainult oluliselt kergem ja oluliselt veelgi olulisemalt soojapidav. Ehk siis Pajak Radical 16H. Vaat nii, selline. Ja siin ümberringi on hästi palju lapsi nüüd tekkinud, tuli lasteaed ja ma räägin neile matkavarustusest. See on küll väga-väga põnev. Ja nüüd uudistatakse minu magamiskotti, mis on tõesti väga soe. Sellega võib
väga mõnus hästi magada.